me. Johnny do me conny. Okay, thank you, DJ Easy Beat. Thank you, DJ Easy Beat. My yoni. Johnny, Johnny. Here is my yoni. Una welcome back. Katim. You know say I like to hear music, I like to dance. Una welcome back on top the next show. You dull me this evening for this show. Una welcome back on top. I will finger your eye now. Una welcome back on top the night show for today. Wetin we dey discuss? Make una no forget say we still get Kira Hewatch for inside studio. Actor, she dey act different. In fact, she don act different different film. Lekki Wives, Murder at Amami. As Prime Suite. As Prime Suite. Mother, oh. Not the mother and father. The mother to kill somebody. When they kill somebody. Murder at Prime Suite. Prime Suite is now a hotel. Hey. A chalet. Jesus. A short time place. Anyway, wetin we dey discuss today on top the night show na say, e get woman wey dey say before she die, her two daughters, she carry the two daughters, hand over to her sister. She die. Her sister don come get one son. Her sister come get one son. All of them come stay for the same house. Close eye open. This boy wey dey the same house with in cousin don come give the two girls belle. Okay. Wetin you go advise the woman make e do? Na the question wey we want. We get Ibrahim from Owerri. Ibrahim, wetin dey do for Owerri? Okay, okay, okay. Ibrahim don cut. Ibrahim from Owerri. Make you try us again. Our phone numbers dey on top TV. If na you, abeg, wetin you go do? Wetin you go advise this woman make she do? Because I no go lie give you. Make plenty people don call say, ah, make dem born the pikin. For example, people don send us message say make dem comot the belle sef. Francis Kalu say, Nedu, as shame no dey catch dem when dem dey do the thing, make dem born am. Most of una, make una remember say when dem born am, this woman now, when she call, she talk say shame of the family, shame of around people, shame wey go affect the pikin, shame wey go affect the two girls, shame wey go affect her, shame wey go affect the son, dey worry am. Wetin make dem do? So abeg, make you call us. Phone numbers dey on top of your TV right now. Call us, make we know if na you, wetin you go do and wetin you go advise the woman make she do. Now, Kira, before una calls come and in Twitter, Kira, tell us the truth. Wetin you go do? If na you, or you wan advise this woman now, wetin you go advise her make she do? Kira just quiet. The thing come shock am. That's my sister. I know, it's a very big something. That's it. That thing, you know, a very small something. Oh. I don't say pay attention. To discuss the matter. Okay, he's lost, he's lost. It's okay. So family, He's very fine. Okay. I fine tutu. If na you, wetin you go do? Mama, if una call, call. I don see my sister now. You don dey. If na me, oh, if na me, if na me, make I talk honest truth. Because if you look, wetin go happen to these children? Yes. Okay, sorry, before I come back to you, Captain from Delta. Okay. Captain from Delta. Yes. Good evening, sir. Good evening. Yes, Oga Captain, abeg, if na you, wetin you go do, or wetin you go advise this woman make she arrange take do? Okay, for me, oh, if such a thing happen in a family like this, it's an abomination. So the abortion is more better. Okay. So that it's not the end of abortion. People have been doing abortion, and people are surviving. Okay. So for me, I don't accept such children. Okay, okay. Okay, you be captain for army? Pardon? Now, you be captain for army, I been a captain for football club. No, captain, captain. I'm not a captain. Okay. Casting. Casting. Oh, wetin say na captain you be? Yes. Anyway, thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. All right. Thank you. Abante, you don't understand my accent. Abalo Toso Michael, he say, for me, oh, night show, for me, I go prefer make dem born the pikin because if dem abort am come die, wetin dem go talk? After all, all na China. Wetin concern China for this one now? I don't know. No, no, you read the message. Michael Nwakpo, you say, haba, that woman no try. Under one roof, DJ make sense, sha. Na Fino I wan see next week, okay? Abalo Tosan say you wan see two first. Next week, no problem. Next week, Wednesday. Now, in case you just dey join us, una know the topic, call us on top. Our phone numbers go show on top TV. Now, Kira, we dey, make we come back to you. If na you, wetin you go advise this woman make she do? Honestly, Kira just quiet for this matter. I know, I know, because you no wan talk true. No, you no wan see, Kira, you no wan talk true. No, the thing too heavy for am. Wait, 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 muna hear me o. No be say I no wan talk true. My true be say, from both perspectives, everybody's right. I mean, If these people born the children, it's still not bad because they go grow up, make way for themselves. Whether their father is their uncle or not, it doesn't matter. It doesn't change whatever. But as a Christian, You know say she be Christian for It won't be easy for me. It won't be easy for me to say, I no, as a Christian minus Lekki wife. It won't be easy for me to say. This na peace. It won't be easy for me to say, "Oya, make una go comot the belle." Okay. Right? Because I was brought up under the belief, you know, that you obey what the word of God says, and the word of God says that thou shalt not kill. So if you take out a child that is forming in a stomach, you have snuffed out a life. Okay. It is wrong. Okay. But what I would suggest, honestly, for me, the safest thing is those girls have the kids and give it away. Okay. Anyway, Paulinus from Calabar. Make them born the children, can't give them. Paulinus. Away. Paulinus from Calabar. Hello. Good evening, Paulinus. Cornelius. Cornelius. Yeah, good evening. How you dey? I don't dey. I dey better, no wahala. I beg, Cornelius, wetin you go advise this woman make she do? Oga, me, I prefer they make they keep the children, oh. Make them keep, make the two girls, make them born the pikin. Make them born the pikin. The pikin go dey there with them. Make them born the pikin. But what of the shame? Because if Oga, how about the hell? We're talking about the regret. How about going to hell when they are about the children? Okay, okay. That's the spiritual part of am. Yeah, are you sure that's the only child that the God has given unto them? If they abort those children, what will happen to the future tomorrow when they get married? Okay. Okay. You make sense. So your own be from spiritual perspective. You make sense. You make sense for your own part where you talk. Okay, but sorry to point this out. Cornelius, thank you very much. Thank you. Sorry to point this out, but this thing be like double-edged sword. Why? Let me give a scenario. Woman wey just marry, come get belle. Na im doctors come realize say this woman no even suppose get belle at all because she get one kind condition wey no fit sustain pregnancy. Okay. Now the question is, if they no comot this pregnancy, this woman is going to die. Definitely, there are no two ways about it. There's no miracle that can happen. Okay, which means she not supposed to carry belle. She no even supposed get belle in the first place. Okay. Because of some condition. Wey dey for her body. So the safest solution na to comot the pregnancy. Wetin some people go do, especially those people wey hold God well well. They say, people. We know. No, by this, by the, I believe the Bible say this one. No, but see, but that's a question. Good. Because everybody has their own level of conviction. I fit get conviction of Holy Spirit say this woman no go die. Say she go born the pikin. Doctor wey dey see wetin dey see, they tell you say this woman, this thing no go work. Oh, we no be say we no trust God. So it's the same. It's almost the same thing. Like, seriously, what will you do? Because person go say, "Eh, make them comot am now," but because she's married, you know, do you understand? Okay. But these are single people, so you are feeling like, okay, they've committed a sin. First Kira, sorry, Justina from Abuja. Yes. Justina, good evening. Good evening. How you doing, my dear? I'm fine. I just fine. How market today? Market's fine, oh. Customers come, abi? Yes. So, Justina, if na you, wetin you go advise this woman make she do? Talk true. Na me, oh, as a mother wey I be, I no go allow that thing happen. You no go allow make them born the pikin? Make them born that pikin. Okay. Eh? I no understand. Make them born am, abi make them not born am? Make them born the pikin. Okay. Because na blessing. You no know wetin that pikin go be tomorrow. And for my church, my reverend father say the highest thing, which wey dey for Bible sef, the highest thing for this world na abortion. So I go advise the woman, make she allow the children, make them born that pikin. Instead, make them take the pikin go another place. Not within that area. Na wetin dem carry am go another place. Instead, wey be say im friends go dey curse am, dey say, the bastard is this one. Make dem carry am go far place. Okay. That's my own advice. Okay, okay. Thank you very much, Justina. Thank you, thank you. Now, back to you, Kira. Wetin you be dey talk? Yeah, so me I dey talk say, Justina take talk and wetin I don talk already originally. Make dem born these children. Orphanages dey where people dey beg God say, "Abeg, give us children." You see, you know wetin dem dey, you know wetin people dey go through to adopt, to even adopt sef. They carry the matter for their head. Oh, go and fill paper, fill form, fill form. People dey born children wey they no want. We dey talk say, okay, to adopt, to do this one, to do that one. The truth be say, una forget say tomorrow. See, not only that one, let's be very honest. You see this thing wey happen so, the crime, make I call am crime, or whichever word I wan use, wey those children don do already, they don lay curse upon those unborn children already. They don put curse on top of them, and you know, it's just like I will disagree with you. It's just like the sin wey dem commit don follow those children already. Because whether I like it or not, whether I like it or not, anywhere wey dem go tomorrow, that thing go dey follow them. And even if they adopt them, say you are now my child or whichever one, that thing don dey. E don dey there because that thing alone, it was wrong in the first place. Oga, Oga. How you wan take correct am? Because no be so originally God arrange am. Chief, Chief, calm down. I will disagree with you. Okay. Why? The savior of the world, the savior of mankind was born in a stable. But no be No, but no be brother and sister now. You, as you dey like this, you dey like this, you dream. Somebody tell you for dream, say maybe your best friend or your sister, your sister get belle, you no know who give her the belle. They say they no know any, just miracle, magic. You go just take am. At the time wey you know say dem dey kill person wey get belle. Hold on. Ijoma from Ipaja. Okay, okay. Sorry, sorry. Ijoma from Ipaja. Hello, ma. Good evening. Good evening, Ijoma. How you dey? I'm fine. Abeg, Ijoma, tell us, if na you, wetin you go advise this woman make she do? I go advise them make them born it because abortion no good. Make them born the pikin. Yes. Now, you hear wetin DJ Easy Beat talk about the curse wey, according to him o, wey go dey on top the children. If you reason that curse wey go dey follow the children, if you reason that curse, you reason shame, you reason all those things, you go still say make them born the children? Yes. Even if dem go do abortion, if dem come die nko, na curse, Christ, Jesus Christ fit do anything for them, e fit save them. Okay. Dem fit avert the curse. But somebody wey don die nko, wey dey do abortion, e come die. Na that one another thing. That one na ticket to hellfire. Ngwanu, Ijoma, thank you o. Thank you very much, Ijoma. Chidi for Twitter say make dem carry the girls go motherless baby, make dem born, make dem born, totally forget the pikin for people wey need the pikin. Just like wetin Kira talk. Say the pikin go born, they go just carry the pikin go somewhere. Pikin no go dey with them for house. But everybody dey talk put Christian, talk put God. The thing be say every story get two side. Oh. So if you say make dem keep pikin, two side dey. If you say make dem no keep pikin, two side dey. You understand? So no matter as you wan argue am enter. Because two side dey. And again, make I just land quick, quick, eh? When I dey say I disagree with you, why am I disagreeing with you? I'm disagreeing with you because this belief or concept say wetin your mama do go follow just you. Just normal, yeah. Just okay. I take a decision for my life. Okay. E go come affect my pikin. Okay. Wey be say no, the only decision wey I fit take for this life wey suppose to affect my pikin na the decision to bring that pikin into the world in the first place. Okay. That's it. As far as I'm concerned, there is no curse or bad whatever spirit that will follow anybody. Do you know some of the people that have made something out of themselves today? If you know their situation, But you know, but you But no be say Wait, wait, make I ask her one question. Make I ask her one question. You know person Make I ask you one question. Let's assume now, God forbid, you are like one of those girls. So at the end of the day now, you don born the children. They don do alright. And you come see somebody like Nedu tomorrow. Nedu wan marry you. Nedu come ask you if you get pikin before. Akpo, you come say, wetin you go talk? You go talk yes, abi no? Wetin you go tell Nedu? I go tell am. Say I born pikin before. For my brother. Hey! Do you know why? So, wait, wait. No, ask me why now. Before, Why? Before we go talk, ask me why. Why? Okay, maybe na because of who I be o. Okay. I don't think as a human, as personally as a person, I don't think that there is any profit to dey lie. Okay. No profit dey there. Okay. If you meet, wait now, how many people, how many women you don know wey be say e don backfire? They meet good man. They no talk everything. They don lie, lie, lie. They get pikin. But no, wetin easy? That one even normal. They born for another guy. They hard them to talk. You born for your brother. Not even talk of you wey born for your own brother. Now tell me, tell the man. Wait. How the man go take see am? Wait, wait. Make I ask una question. And you think say the man go still marry you? You think say that man never do something for him past wey bad well well? Not as worse as this. Excuse me. Everybody, there is chance for redemption. Nobody perfect, no doubt. But this one, if na you be the man and na me be the girl, you go still marry me? See, if na me be the man, and you go marry me, and I see you, wait, wait, and I see you, and I see how many years after you don born this pikin, your life is together, you have your life on point, you are a wonderful human being, and that is in your past. I cannot judge you by your past. E no go worry you. No. And remember, not be you as a man. Somebody, oh, sorry, Easy Beat. People from Abuja. We don argue for inside studio. Forget say you dey live. Good evening. Good evening, brother. Oh, e don cut. E don cut. Now, we dey see una message for Twitter. We dey see una message for Twitter. Hafsat Said, Hafsat say if na Okay, yeah, before we go break, Hafsat say, if na me, I no go abort the belle because the belle na first crime to abort. Now, e go be the second crime. Anyway, Chidi say abortion no be option at all. At all. Make we go market. Make we go market. We dey come back. DJ Easy Beat, give us small slow music like the Teddy Make e calm our blood down. Make e calm our blood. Kira don, e don dey ginger all of us. This matter never finish o. We dey come back.